Halo sahabat sehat, perkenalkan saya Aditya. Saya akan memberikan edukasi tentang etika batuk yang benar. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. Yang kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun. Yang terakhir, selalu gunakan masker saat Anda sedang batuk atau bersin untuk menghindari penularan penyakit. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.